Бәріңе сәлем. Бұл ғажайып музыкалық әлем. Мен домбырамын, ал бұл менің достарым. Дауылпаз, Сыбызғы, Ерке Сасырнай және Дана Қобыз ата мен Мейірбан Жетіген апамыз. Біл бала. Ұшағым барсам ғайтын, ешқана деті алмайтын. Ха-ха, алақай. Қандай ғажап құс? Бұл құс емес, ойыншық ұшақ. Бізде ойнап көрсек қой. Қандай тамаша, ұшатын ойыншығың бар. Сасырнайдың үйінде ойыншықтар есепсіз. Ойнайсың ба, досым ау, ойнайықшы десек біз. Ойнамаймын сендер мен, маған қарай келмеңдер. Ұшағың мен біз сенің, ойнағымыз келеді. Неге сонша сараңсың, ойнасаң нен кетеді? Кішкентайымыз әлі біз, көңілді қоянымыз. Қызған башы сасырнай, бір ойнайық бәріміз. Ойнамаймын жоқ дедім, қажеті жоқ ешкімнің. Жарайды, жарайды. Ойлан, Арманымда кеттің ай, көк ұшағым әттің ай. Әй, тоқта, тоқта. Не болды, сасырнай? Неге жылап тұрсың? Кім сені ренжітті? Жайқалыпты ағаштар, құстар ұя салыпты. Сасырнайдың ұшағы бұтаққа тұрып қалыпты. Ендеше көмектесейік. Алақай! Уайымдама, сасырнай, табиғат біздің анамыз. Жер ана біздің панамыз. Мына ағашқа өрмелеп, сындырмай ағаламыз. Жүр, дауылпаз. Әй, жоқ. Сынды. Жылама, сосырнай. Біз оны жөндейміз. Керек заттарды әкелейік. Бар ғой менде қағаз желім, жөндеп шығам барлық жерін. Сабыншылық тұрнаны, қасық шайнек айнаны, жөндеу үшін әкелдім, бола мекен пайдалы. Жоқ. Мен шебермін, шебермін, еңбектеніп келемін. Азғана уақыт берсеңдер, жөндеп қазір беремін. Жоқ, мен жөндейм. Сен бәрін сындырдың, дауылпаз. Сен ғой бәрін екін әлі. Жыламашы, қазір жөндейміз. Өз мақ жөндеп берем. Әй! Ия! Біз бірге болуымыз керек. Бәрі жақсы болады, достар әңге салады. Құлазыған көңілдің кілтін әуен табады. Татулық пен береке, таптырмайтын өнеге. Әсем әуен шырқалса, тарқамайтын мереке.
Көресің бе қанекей, дайын болды мінекей. Қандай керемет, рахмет достар. Алға! Алға! Әрқашан біз біргеміз, берік болсын үргеміз.